Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces tuaj txog hauv yeev no ces cov phooj ywg kuj tuaj ua si thiab ces hnub no lawv kuj tuaj coj kuv tus phooj ywg wb mus ua si tom Amazing. Tsis paub xyov yog tsis yog, ntawm no kuj yog ib tug phooj ywg zoo nkauj kawg nkaus li. Ntawm no ces yog peb mus tab tom nkag kiag rau hauv na, tab tom nkag kiag rau hauv yuav pais ncig ua si. Ntawm no yog thawj thawj zaug tuaj txog xwb, tsis tau mus dua li, zoo nkauj kawg nkaus li. Peb kuj ob peb leeg thiab os. Tuaj sawv ntxov ces peb thaij movie tag nrho ces lawv thiaj li kom peb tuaj no ces peb tuaj ncig ib pliag no ces yav tsaus ntuj ces peb ho yuav mus rau pem xeev na. Peb yuav mus tsev lawm thiab yuav rov qab mus thaij movie dua thiab. Ces peb tus me thiaj tias kom wb nrog lawv tuaj mus ua si ib pliag no ces thiaj li nrog lawv tuaj mus ua si ib pliag. Thaij rau nej cov phooj ywg sawv daws tau saib os. Nej kuj tuaj tuaj nej pom pom tab sis ntawm kuv ces kuv tsis tau tuaj, nyuam qhuav tuaj thawj zaug no xwb, kuj zoo nkauj kawg nkaus li na. Leej twg tsis tau tuaj los kuj tuaj tau na. Zoo nkauj kawg nkaus li tab sis xiam qhov tias sov zog lawm. Nyob rau Vias no es sov thiab tshav kub rau lawm, ces muaj ntsis sab xwb. Ntawm no ces peb twb nkag pais rau hauv lawm na. Zoo nkauj kawg nkaus li os. Tsis tau pom dua li, thawj zaug hauv lub neej xwb no. Tus ntawm no nej puas paub hais tias yog leej twg? Ntxim hlub tshaj plaws li, tsis hais los nej yeej paub lawm hais tias nws yog leej twg. Peb tuaj mus so hauv lawm ces nws kuj yog tus coj wb tuaj mus ua si thiab hais tias tsam wb yuav mus tsev lawm. Ntawm no zoo nkauj tshaj plaws li na, xim dab tsi los muaj tag nrho li. Tab sis lawv tias lub caij no paj tsis tog, lawv yog paj tog thiab mas haj yam zoo nkauj. Ub, zoo nkauj tshaj li os, yog muaj ib tug hlub zoo es nrog tuaj teb chaws no mas ntshe yuav ua li cas haj yam zoo nkauj thiab. Tab sis tsis ua li cas, nrog phooj ywg xwb los yeej zoo siab tshaj plaws lawm. Thawj zaug tau tuaj pom, cas yuav npab noj li, hais thawj zaug thawj zaug tas li xwb. Cov phooj ywg sawv daws zam txim na, twb yog tsis tau tuaj pom li, nyuam qhuav tuaj pom thawj zaug no xwb thiaj li hais lus heev zog ntawd los txhob xav li cas. No ces peb yuav pais zaum ntawm no noj zaub noj mov thiab. Tab sis kuv tus phooj ywg pais txiav taws muag thiab kuv ho pais nkaug plaub muag ces wb noj tsis laib dab tsi thiab haus tsis laib npias ces tsuas lam nrog lawv mus ua si kom lom zem xwb. Ntawm no kuj coob kawg nkaus, ntawm no ob tug aib yog ob tug thauj peb tuaj na. Teb chaws no zoo nkauj tiag tiag li lawm, tab sis tshav kub thiab sov sov kawg nkaus li. No ces yog peb yuav mus nrhiav tsev zaum na, ces kuv tsom kuv me me rau nej saib. Ub, dab tuag dhau, dub dhau. No ces peb yuav mus zaum saum lub tsev no lawm na. Tshav kub kawg nkaus li. Lawv cov muaj hluas nkauj hluas nraug mas tuaj zaum ib khub ib khub mas cua tuaj laj ntxiag mas lom zem kawg nkaus li lauj. No ces yog peb los zaum ua pawg lug li no, peb kuj coob kawg nkaus li thiab. Ib co poj niam nkaus xwb, ob tug txiv neej no ces ob tug thauj peb tuaj xwb, yog lawv cov phooj ywg xwb na. Tam sim no ces twb xaj zaub xaj mov los ces peb twb noj noj lawm, tsis nco qab thaij rau nej saib lawm. Ces wb noj, kuv tus phooj ywg wb noj tsis laib ces wb tsuas noj laib mov kib li ntawd thiab haus dej xwb. Noj tsis tau lawm, tej khoom no ntxim qab kawg nkaus li. Nqhis lawv cov qaub kawg. Ntev ntev mam tuaj ib zaug los noj tsis laib thiab haus tsis laib npias thiab, ces wb tsuas yog lam mus tiag tiag xwb, lam mus saib kom pom xwb os. Ntawm no ces yog pas neeb maj naus na, ntxim qab kawg nkaus li os. Lam mus noj tau qab tshaj plaws li. No ces kuv tus phooj ywg nrog lawv noj, kuv thaij me me rau nej saib hais tias peb mus zoo li cas. Yog tias noj tau thiab mas nrog lawv noj mas haj yam qab thiab haj yam lom zem os, tab sis noj tsis laib ces ntsia lawv noj. Kuv tuaj no mas kuv tsis nqhis dab tsi, kuv nqhis qaub nkaus xwb, tab sis tseem noj tsis laib qaub thiab ces nqos nqos qhov ncauj cia ib yam lawv hais, coj wb mus saib. Los mas noj tau ntxim qab tshaj plaws li os. Tuaj ces peb tuaj ua si li no ces ib chim ces yuav mus tsev lawm na. Noj mov tag li no ua si txaus ces yuav mus tsev lawm. Tam sim no ces kuv tus phooj ywg wb pais thaij duab hauv no, rau qhov tias wb noj tsis laib khoom thiab wb haus tsis laib npias ces muab los thaij ob peb thaj duab. No ces yog nws thaij kuv ua si zoo nkauj kawg. Cov paj no, cov no tsis yog paj, cov no yog dab tsi tab sis lawv muab tha tau xim zoo nkauj kawg. Yus xiam qhov tias yus tsis zoo nkauj thiab yus rog dhau. Peb no kuv rog li. Tam sim no ces peb twb noj tag ces peb los mus tsev lawm na. Peb twb los mus tsev los ces lawv tseem thaij ob peb nrawb duab ntawm qhov chaw no thiab zoo nkauj tshaj plaws li na. Nej paub tias tus ntawm no yog leej twg lawm? No ces lawv twb xa peb los txog tim khiau tsheb lawm. Peb tus me twb tuaj nyob tim no tos ua ntej lawm. Ces lawv tso nkauj nrov nrov ces kuv tsis tso lawv cov lus nej mloog na, kuv kaw lus xwb os. Cov phooj ywg txhob xav li cas na. No ces lawv coob coob cov phooj ywg lawv xa peb los yuav mus tim khiau tsheb, lawv tias mus ua zoo saib, lwm hnub ces ho tuaj saib peb thiab nawb. Nco nco nej kawg nkaus li os, tuaj pom nej ib vuag xwb los yeej nco nco nej thiab zoo siab kawg nkaus li. Ua tsaug qhov nej coj, hnub no nej coj peb mus ua si os. Kho siab tshaj plaws li os lawv. Tam sim no ces nco paj vuam tshaj plaws li. Sib khawm ib teg ua ntej yuav mus tsev os. Tuaj tuaj nrog paj vuam nyob ob peb hnub no es yuav mus tsev mas nco nco thiab kho kho siab kawg nkaus li os. Tuaj nyob ob peb hnub no es yuav sib ncaim mas nco nco kawg nkaus li na. No ces nws kuj tuaj xa kuv thiab ces lawv ho yuav mus lawm thiab, peb los kuj ho yuav mus lawm thiab. Ces tham lom zem kawg nkaus li, nyob nyob no mas yuav mus tsev mas cas kho kho siab tsis xav mus thiab. No ces yog lub khiau tsheb na, xaim taib os. Tam sim no ces lawv mus lawm os, tshuav peb lawm xwb na. Lawv npaj pais lawm, ces peb nyob ib pliag ces tsheb tawm ces peb mam li ho mus thiab. No ces peb tus me ua hniav ces nws muab mob kaus hniav ces nws noj cov niag dab tsi kuaj dis los tsis paub, nyob hauv lub tais li no, xyov yog dab tsi npab noj li. Ces peb yuav mus tseem los tham hais tias ua kaus hniav zoo nkauj los tsis zoo nkauj, tham lom zem mas luag suab qhuab npho xwb, ib co lom lom zem xwb os. Tuaj nyob lom zem no yuav sib ncaim mas kho kho siab kawg nkaus li. No ces lawv twb yuav mus lawm thiab. Ob yog lawv pais lawm lauj, npais npais lawm os. Peb tus me mas zoo siab tiag tiag, luag ntxhi xwb os. Tam sim no ces paj vuam lawv pais lawm na. Lawv tseem yuav mus ua si thiab ces lawv mus ua ntej lawm ces tshuav tus niam tais no thiab tus niam dab laug es peb tuaj nrog nws nyob, nws yog tus thaij thaij ntawm no na. Ces nkawd tseem nyob ib pliag mam li pais no. Ces tam sim no ces peb kuj yuav mus tom tsheb thiab. Nkawd noj mov tag no ces peb kuj yuav mus thiab. Tam sim no nyuam qhuav yog 6 moos, 8 moos tsheb mam tawm, yuav cas laj nyob es tos tsheb tawm ntuj. Ntawm no ces yuav mus tiag tiag li. No ces lub khiau tsheb na, tsheb twb yuav tawm lawm, peb yuav mus rau sab tod, ces peb ho yuav mus lawm thiab. Neeg coob kawg nkaus li, khoom mas pog lug xwb os. Mus ua si ib hnub no los ces muag tag li os. Kuv tus phooj ywg mas tham xov tooj tas li xwb. Sib ntsib dua na, sib ntsib dua rau lwm lub caij os. No ces yog peb twb pais txog tom lub tsheb lawm na, ces peb ho twb yuav nce tsheb mus lawm thiab. Peb yuav mus nram lub tsheb no ces ib pliag zoj tsheb tawm ces peb yuav mus lawm na. Es ua tsaug rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus ho caum caum peb thiab os, ho caum caum kuv thiab na. Kuv tshooj YouTube no kuv nyuam qhuav los tab ntau xwb os. Es ho pab pab caum kuv thiab, ua tsaug ntau ntau rau cov phooj ywg sawv daws na. Peb mam sib ntsib dua lwm lub caij os, peb yuav mus lawm na. Ua tsaug ntau ntau rau cov phooj ywg os.